Rit le vang ante hedi, don marlitum. Domevek mane keklem ong abilo po ya. La rit le vang late sa ko kelang adim ta langme chet le ya. Lasi lo. Tungjangpo a Facebook mate nanglangdun verver atum ajirpo jirpi do-an. Neli kam ke lahenlo yo, nanglitum ason, nanglitum akam abang nangchinine det le hai, ta neli kam ke jo lahai. Rit akam mati di, neli ke akaprek a-vlogs ta van thekthe. Rit arlo akam anvetlo neli vlogs kevan van ke lasi. Please pen follow ik tha, nanglitum akanghon pen nangkelang arat kedo-an, please pen nang follow dun tha, like, comment, share iknon. Like, comment tame nangpi iknon, neli ajat ta nangpaklang move, neli ke rit akam si choklem mati di. Ajat ta nangpaklang move. Lang athai masi avelo lapu ke rit si neli ke choklem pinang masi lo ya. Lasi kadokave atum aphan tame jirpo jirpi do-an, don marli do-an. Neli ke vlogs le van tame kaprek kaprek van thekthe, neli ke rit si choklem pinang mati di. Lasi lahenlo, nangtum aphan kevan van a-vlogs ke neli ke rit vangpo, lasi lason vlogs nangselampo, lasi nangtum aphan nangpaklangpo. Mane kaprek kaprek ke neli ke dun ta dundedetpo, lasi lahai anvetlo nangpaklang thek yo. Selam hedi yo. Sok tame karlu me-onglo tame pachethang ne detlo. Yo. Me-o-e hedi. Asok abang te me-o-e. Melo, me melo. Bap pen pensi ekdom ingting rap sulo. Abap pen, asok pen le yo. Oh, yo. Mane lang athai masi avelo nelitum nake. Rong le puta atok mati di. Mane inglong si nangbin pri, nangbin laplo, anke aso pelo chethap lut jalo nelitum arong abang ke. Hok ta lang athai, lasi rit vangpo sa po. Khilan muchelo rit le vang. La jo. Thengthe sitame chono lang non make. Chono lang thengthe sitame. Idun der-o mati di nelitum ta. Masela. Oh, ja. Pisar tame re nelitum. Masela. Thengthe ta chono dak masela, ya non make chono dak lang ma. Rit le vang ta hedi, ajat ta chomo ve. Apor o-e det lang ma. Yo, langtha. Mane nangsi sok ke penang an an avelo. Keme-o aphan abang kali tame nanglitum aphan nangpaklanglo. Neli ke lahai anvetlo. Choklem choklem kali ta kaprek abar size abang ke choklem thekthe det masela ya. Lang athai masi ave yo. Inglong le langle te lang athai avelo. Ya. Thengthe lo lahai abang. Lasi lo, nangtum aphan nangpaklanglo, neli tame vlogs vanve ong si nangvanpilo, nanglitum aphan hedi nangpaklanglo, neli ke akaprek vlogs ke van thekthe sitame lahai anvetlo ya. Van thekthe sitame rit along vlogs lahai anvetlo. Kaprek abar size abang ke cholong thekthe detpo. Lasi nangtum sitame langmesen, ba lang nada sitame nang follow dun ik tha, please pen ho. Jo, jo laplo, don marlitum. Mane kaphang ok ong, kaphang ok ong, dovik vik mati di, arni sopo he. Jo, achoi masi larle lo, kam keklem achoi lo, nangtum sitame laso a-vlogs kevan tin sitame hedi. Laso dress ke theklongverlo nangtum hedi. Sitame neli chelarle detlo mane a-dress ke do sitame he. Do sitame halahai abang ke chingchoi detlo neli sitame jo. Paban vet pu pele ya. Kam keklem achoi mati di. Lasi langmesen ba lang nada sitame nangtum matha ik rai no, follow ik vek no nangtum aphan. Neli dress le lang dak sitame di, jo. Kam keklem achoi mati. Si lahai abang ke lang ong nelo, kam keklem ahut ke lahelo. Pini a-vlogs mati nangtum aphan nangvanpi a-video lo, alam arjan lo. Kadokave atum aphan tame, nanglang arat kedo atum aphan an sitame. Neli video nanglangdun nangpajut atum aphan an sitame choro parlo. Lasi next le ilitum chetong thulonang. Kadokave aphanta kardom dei, dome thame ho.